ต้องหาคำอื่นมาแทนคำไหนที่แทนคำว่ารักเอาชื่อเขาไปแทน Hey guys, welcome to Lovecast the BL podcast. I'm your host Alexa, and with me today is my fellow host Kayla. Hi. Ooh, yay. So today we are joined by two of the cutest people in GMMTV, without a doubt. You know them as the leads in the currently airing BL series Only Boo. Of course, we're talking about the one and only SeaKeen. So everyone, please welcome them to the show. Okay, so SeaKeen, welcome to the show. We are so excited to chat with you guys today about Only Boo and to learn more about your journey into acting. But first, for our viewers and listeners, can you guys please introduce yourselves? Yes. Hi, my name is Keen and my character that I play is Moo. Yeah, hi, I'm C. My character is Gang. Yay, welcome. We're so happy to have you guys. Okay, so we typically like to start off with a little icebreaker just to ease into things. So today we're going to be testing how well you guys know each other with our signature chemistry game. Yes. Okay, so how it works, I will ask you a question and you both have to answer at the same time. So I might ask, what is C's favorite color? And then I'll count down from 3. And when we say go, you both have to answer at the same time. And if you say the same answer, then you get 1 point. Okay. Okay. So if you guys get four of the questions right, then you win and you get to ask us to do a penalty. But if you get less than 4 questions right, then we get to ask you guys to do something instead. Okay. Okay. Are we ready? Okay, ready. Ready? เตรียมไว้ก่อนไหม Time to I put you guys to the test. but I want you to dancing something like that. Oh my God. Oh, It's always dancing. Well, if you guys have to get it, win. if you guys win, then you can make us dance. Yeah. Okay. First question. What is Keen's most listened to song? จดจำอันเดียวกันนี่it's correct it's the same thing Yeah. Okay. ได้จดจำเลย Okay. So that's 1 point for you guys then. Thank you. Okay. All right. Question 2. Does Keen prefer short hair or long hair? 3, 2, 1, go. Short hair. Oh, Short hair. did you Yeah. short hair? Yeah. Okay. So far, so good. Okay, question 3. What is Keen's favorite movie of all time? 3, 2, 1, go. Shutter Island. Oh my God. Okay. We Oh, always make no. these too easy, I feel like. Okay. All right, let's keep going. We still have a chance to win, Kayla. Okay. Next question. Who is the last person C texted? 3, 2, 1, go. Keen. Oh. Okay. No. Yes. Yeah. All right. So that's correct. Okay, so technically you guys already won, but we'll do the last 2 questions just to play out the game, and then you can make us dance if you want to. Yeah. Okay, question 5. What is C's favorite late night snack? It no, 3. Oh, name snack or it can be general. ไม่จำเป็นต้องเป็นชื่อแบรนด์ก็ได้ค่ะ เป็นอะไรก็ได้ You could say like chips or something like that. Yeah. Okay, ready? 3, 2, 1, go. Chips. Is that actually the answer? Wow. I don't know. It Okay. doesn't Well, even matter. it does. Yeah, you guys already won. So, okay.
the last question. I feel like that was kind of cheating, but it's okay. Okay. Does C prefer the city or the countryside? ชอบในเมืองหรือว่าชอบแบบต่างจังหวัดนอกเมืองมากกว่ากัน Oh. Okay. 3, 2, 1, go. Up country countryside countryside Okay. Well, Oh so my gosh. you guys Perfect got score? yeah, a perfect score, 6 out of 6. Yeah, that's the best. I think that's the best anyone has ever done. So good job, guys. เป็นคนแรก Congratulations. ที่ได้คะแนนเยอะขนาดนี้ในช่องนี้นะคะ I So think perfect chemistry. this เมื่อกี้ I'm just talk about movie that I like Oh. So we chose the wrong question. before meeting I'm just what do you like movie something like that Oh my God. All right. Well, you guys won, so you get to choose a penalty for us to do. Sounds like you want us to dance, so we can do that if you guys would like us to. เลือกบทลงโทษได้เลยค่ะทั้งคู่ปรึกษากันได้ Dance to what? Yeah. นอนเลย ไม่ให้ลองเองแค่ที่แก ได้ you watch Did you watch Olympus series do you watch Of course, of course, of course. song a theme song of series Okay. We can do it, but you guys might have to teach us the moves. okay Okay. 1 2 3รู้ว่าเรื่องที่รักเธอก็คงไม่ชอบต้องหาคำอื่นมาแทนคำไหนที่แทนคำว่ารักเอาชื่อของเธอที่รักก็คือที่แกอยากเป็นที่รักแต่คงเป็นได้แค่ที่แก yeah Okay. It was coming back to me. I remember now. Thank you. We appreciate you guiding us Thank through it, you. even though you technically, it was our penalty. If I'm not mistaken, Only Boo is the first main acting role for both of you guys. yes. So how does it feel to have your own series? At first I feel like it's very strange because I never do it anymore. Never acting. Yeah, no. I have a one movie and one series, but this series is like a main character, so it's very very stressed. Yeah. Mm-hmm. Mm. Yeah. ผมรู้สึกว่ามันเป็นซีรีส์เรื่องแรกของเราอะครับก็รู้สึกว่าไม่รู้ว่าตัวเองจะเล่นได้ดีแค่ไหน จะเป็นภาระคนอื่นหรือเปล่าครับแต่ว่าจริงๆก็ดีใจครับที่แบบได้เข้ามาทำงาน GMM แล้วแบบมีซีรีส์กับคีนเป็นเรื่องแรกเลยแล้วก็เราพัฒนาตลอดเวลาครับเวลาเราไปแสดงซีรีส์ฮะแบบเราก็เรียนรู้อยู่ตลอดเพราะว่าเราก็เป็นมือใหม่ทั้งคู่ครับใช่ he said that definitely really nervous definitely excited and also worried about being other people's problem like be how should I say this like he's scared to be the weak one of the group ขอใช้คำนี้แล้วกันเนาะ but he's definitely really excited to be joining GMM TV and he's really excited to be improving every step of the way especially together as a couple Yeah. I mean, it's been really fun to watch you both so far, so I think you're both doing a great job. Thank you. Yeah. Thank you very much. So we have gotten asked this question a lot. A lot of people wanted us to ask you this, but do you guys feel like you relate to your characters, Kang and Mu, or are you totally different from them? จริงๆมีความคล้ายๆกับตัวละครครับเพราะว่าในคาแรคเตอร์ครับมันมีความที่เหมือนกับชีวิตจริงในตัวเองอยู่ครับมีความเป็น introvert แบบไม่ค่อยพูดหรือว่าแบบเอ่ออายอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็จะมีส่วนที่แตกต่างบ้างเช่นปากไม่ตรงกับใจครับจริง
จริงๆคาแรคเตอร์ตัวแกงที่ผมได้เล่นนะครับมันก็ค่อนข้างมีความคล้ายกับในชีวิตจริงพอสมควรเลยครับ Okay. So he said that there are some similarities with him and his character. Definitely the part where they're both introverted. But the difference of the different part is that has a personality where he doesn't speak his mind. Mm, So that's definitely one of the difference that makes the character and himself really different. yeah, he keeps all of his feelings inside. Yeah. For me, I think movies have a have feeling like me. He is a friendly person. Have energy for running his day. Yes, something like Hmm. that. But Mo have more energy than me because Yeah. we always uh, scream, yell all the time, and run every episode. Yeah, and very tired when I play Ming because all of Q some if someday I didn't run, I think it's have anything have problem. Yeah, yeah, something like that. Mm-hmm. Yeah, Mm-hmm. he's very all over the place. Yeah, Yeah. I don't know if anyone has more energy than Moo. yeah. But when we get in character mode, is very fun. But when get out, it's Mhm. very tired because oh my god, he get my energy all of that. Yeah, I can imagine. Just take a Mm. long nap afterwards. Yeah, yeah, Yeah. Just don't talk to anyone for a while. So, speaking of the characters, Kang and Moo like both have their separate dreams of like things that they're really passionate about. So, for Kang, it's drawing, and for Moo, it's dancing and being an idol. But they both face a lot of discouragement along the way, a lot of obstacles that get in the way of their dream. So, what advice, if you could give advice to your characters, what would you say to them to yeah. encourage them? For me, I think Wu should make a time table, something like that. As Mm. Mm-hmm. Sakadush, it's called. I'll say what Sakadush, Sakat. Oh, Schedule? Oh, schedule. schedule เลยล่ะ Mhm. Mm-hmm. Oh, you're perfect. schedule for they what is this what is what is the thing that we need to do yeah Hmm. Mm-hmm. ครับอยากบอกตัวแกงว่าจริงๆทำสิ่งที่ตัวเองชอบเลยดีกว่าครับไม่ต้องรอไม่ต้องแบบเอ่อไม่ต้องคิดว่าคนอื่นจะคิดยังไงอยากให้ทำแบบสิ่งที่ตัวเองชอบและรัก For gang, he said that we do whatever you want, whatever you like. Don't listen to anyone besides yourself. Like believe in yourself. That kind of spirit. Yeah, yeah, Mm-hmm. definitely. Yeah, I think I would say that to both of them. So, Only Boo, I feel like, is objectively like one of the funniest shows I've seen in a while. So I'm wondering, were there any behind the scenes moments that you feel were just as funny as the actual show? Do you have any funny stories about mishaps or mistakes that happen behind the scenes? I have one story that is only crew worker ใช่ไหม crew Shy. but Cool. I don't know how to speak and resolve so I will talk in a Thai and Mm, พี่ that's มีนะ fine. ได้ Yeah, เอาเล go ยเอาเลย ahead. เอาเลย คือว่าตอนนั้นน่ะมันกำลังจะคือเขาเซตกล้องเซตเสียงแล้วเขากำลัง3 2 1แล้วแอคชั่นแล้วผมดีก็ปวดท้องหนักขึ้นมาแล้วมันปวดมากๆอย่างเงี้ยแล้วผมก็เลยแบบทำไงดีถามพี่เขาไปพี่เขาบอกว่าฮึบไว้แล้วผมก็ฮึบพี่หลังจากนั้นผมก็ไปเล่นฉากอาจารย์ผมก็หายปวดเลยแต่ทรมานมากตอนฮึบประมาณนี้ครับ โอเคงานยากสำหรับล่ามแล้วโอเค it's definitely a hard work here after hearing that story. So apparently in this scene, all the crew workers were practically ready to shoot. However,
he feels some sort of thing in his stomach. So he has a stomach ache. Like he wasn't feeling well. When he asked the crew what should he do, the crew said just hold it in, just hold it, don't do anything about it, just hold it. And then he held it in at that point, and then he played the scene, and it wasn't there wasn't any stomach ache anymore, so he was perfectly fine. พี่มันไม่ใช่ปวดท้องนะมันคือปวดท้องเข้าห้องน้ Okay, he specified that it's a stomach ache that requires a bathroom in the process. Yeah. Right, right. Well, at least acting in the scene seemed to cure your ailment. ำ For the time being. The power of acting. การแสดงเขาบอกว่าการแสดงอ่ะเป็นแบบสิ่งที่เครื่องมือในการช่วยการหายปวดท้องแบบเป็นยาเยียวยาไปก่อน ไม่มีไหม ครับของผมคือ ตอนนั้นมันถ่ายที่โรงเรียนนะครับ แล้วผมลืมบทไว้บน อ๋อ ไว้บนชั้นบนสุด ซึ่งมันมืดมาก แล้วผมก็ชวนคีนเข้าไปขึ้นไปเอาบทไหมลืมไว้บนห้อง คีนมันก็แบบ ตอนนั้นผมเพิ่งรู้ว่าคีนกลัวผี แล้วผมก็ชวนขึ้นไปอ่ะคีนขึ้นไปไหมคีนบอกว่า ไม่เป็นไร แบบแต่แบบน่ากลัวมากเพราะตรงนั้นตอนนั้นทุกอย่างมันมืดไปหมดนะฮะมันอยู่ในโรงเรียนที่แบบ ไม่มีไฟ โรงเรียนที่แบบมันไม่ค่อยมีไฟมันไฟน้อยอ่ะคือจริงๆผมก็แอบคิดว่ามันก็หลอนอยู่นะอะไรเงี้ยแต่ผมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยกลัวแบบพวกผีเท่าไหร่ แต่ว่าสรุปว่าผมก็ไม่ได้ขึ้นไปนะ เพราะว่าไม่มีคนขึ้นไปด้วย โอเคเดี๋ยวจะพยายามแปลให้ได้เข้าใจมากที่สุด ขอโทษครับ So the story that he told me is that they were filming at a school, a very เป็นโรงเรียนไทยใช่ไหมเราใช้คำนี้แล้วกันเนาะ เป็นโรงเรียนไทย It's a Thai school, which to explain further on, like a Thai school is very dark, really. It's not there's not much light. Like it's very suburban place. So apparently he forgot his script on the top floor of the school. Oh. And at that time, it was super dark. And so he asked C to go upstairs with him to get the script, which C refuses it immediately. Just because อันนี้คือกลัวผีด้วยปะเหตุผลที่ไม่ขึ้นไปอันนี้จะถามคำนี้ก่อน ผมไม่กลัวแต่ว่าคีนกลัว Okay. So Keen is scared of ghosts, so he refuses to go up. Sorry, I think I messed up the names. But at the end, they both didn't go up. C says that he's not scared of any ghosts, but he still didn't go up and get his script. Why? What was ทำไม the ถึง reason? ไม่อยากขึ้นไปอยากรู้เหตุผล ทำไมถึงเราไม่กลัวผีไม่ยอมขึ้นไป อ๋อ ก็ตอนนั้นผมไปถามพี่ทีมงานเขาบอกว่าไม่ต้องขึ้นไปหรอก เดี๋ยวเป็นอะไรขึ้นมาเหมือนแบบเขาเป็นห่วง เราก็แบบไม่ได้ขึ้นไป Okay. So it's safety. So he asked the crew members if what happened, I should go up and get the script, but the crew worker just said no, it's fine, just leave it. That makes sense. Makes sense. C, this is another fan question. Does it feel weird playing a character who is supposed to be a little older when you and Keen are the same age in real life? รู้สึกว่าไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่เพราะว่าส่วนตัวผมเป็นคนที่แบบ ผมมีพี่น้อง3คนแล้วแบบผมเหมือนเป็นพี่โตสุดครับ เราก็จะมีนิสัยแบบเหมือนเป็นพี่คนโตครับ แบบอาจจะมีวุฒิภาวะมากกว่าอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับว่า เราก็เล่นเหมือนเราปกติครับ แต่ว่าพอแบบมีคีนเข้ามาคีนเขาจะในบทเขาจะเป็นแบบรุ่นน้องเนี่ยก็แต่ว่าคีนเขาก็มีพี่น้อง3คนเหมือนกัน แต่ว่าเขาเป็นน้องเล็กสุดอะครับ แบบแล้วพอมาเจอกันก็ มันก็คาแรคเตอร์มันก็ตรงตามที่แบบเขาต้องการ มันก็เลยแบบปรับจูนไม่ยาก
Okay. So it wasn't hard for C because he's the oldest of three siblings. So he has three siblings, he's the oldest. So he's very mature in real life as well. However, when it comes to playing with Keen, Keen also is เป็น Keen ก็เป็นคนโตใช่ไหมคะถามก่อน คนเล็ก So Keen's the youngest. Mm. So when it comes to chemistry on screen with the older and younger characters, Gang and Mo, Mm-hmm. it wasn't hard for them to tune in the character because the status of their family. C being the older brother and then Keen being the youngest child of all his siblings. Yeah. Yes. So you're already used to the dynamic. Yeah. Makes sense. Yeah, you fall into it naturally. So we're actually nearing the halfway point of Only Boo. What can fans expect from Kang and Moo in the second half of the show? เราเกือบที่จะถึงครึ่งเรื่องของ Only Boo แล้วแฟนๆสามารถคาดหวังอะไรก็ได้กับครึ่งหลังของ Only Boo without spoilers ไม่มีสปอยนะคะ Mm-hmm. ห้ามสปอยนะ Yeah. Unless you want to. You can ยากจังไม่สปอย ผมว่าแฟนๆสามารถคาดหวังว่าเนื้อเรื่องมันจะแบบสนุกกว่านี้แน่นอนครับ เพราะว่าจริงๆในช่วงแรกในพาร์ทแรกครึ่งแรกที่เราเห็นในเอพิโซดเลยครับ มันจะเป็นแนวแบบน่ารัก It's a cat. Yes. I like that ครับก็ในช่วงเอพิโซดแรกๆครับมันจะมีความน่ารัก แต่ว่าพอช่วงท้ายๆในเอพิโซดหรือว่ากลางๆหน่อยครับ มันจะมีความเข้มข้นมากขึ้น แบบอาจจะมีความดราม่าเข้ามาด้วยแบบมันจะมีแบบเหตุผลที่แบบเราต้องไปคิดว่าทำไมตัวละครมันถึงทำอย่างนี้นะ มันจะมีเหตุผลว่าทำไมต้องเป็นอย่างนี้ครับผม Okay, so he says that there's a lot of dynamics to the second half of the series. There is gonna be some more loving scenes. Let me say that, like loving scenes, very cute scenes. But there's also gonna be scenes where there's dramatic things going on, but making the characters think or decide or like it's not gonna be a cute atmosphere anymore. It's gonna be a serious atmosphere, but the character has to decide something. Oh, things are gonna get real. Okay. Yeah. I believe I'm it. excited though. Me too. So, I feel like in particular, episode 4, we see Moo using a lot of cheesy pickup lines to win Kang's heart. So, what is the best pickup line that you can think of on the spot? Putting you guys on the spot with this one. คนใดถูกเดียวคนเดียวก็ถูกใจครับ Okay, so that is a wording slang in Thailand that says คนขออีกรอบอะไรนะ คนใดที่ถูกเจียวคือคนเดียวที่ถูกใจ so คนใดที่ถูกเจียว means to whoever is being fried, but when you switch it up in Thai, it says that you're the only one that like my heart calls to. Oh. I like Okay. that. That's pretty smooth. That's funny. Do you have one C that you can think of? ใครเธอไม่ดาดขาดเธอไม่ได้ครับ Okay, similar with what similar slang. So the first one doesn't have a meaning, but the second one means cannot live without you ค่ะ Okay. That was pretty good. I feel like we should share one now to make up for making you guys share one. yeah Okay. Okay. Maybe I had this prepared ahead of time because I knew we had this question. So mine was,
These days I get plenty of vitamin C, but I'm missing vitamin U. อะไรคือว่า I don't know if that มา can be translated. แปลให้ฟังเอา translate ช่วงเนี้ยรู้สึกว่าขาด วิตามินซี ขาดวิตามินไม่ขาดวิตามินซีแต่ว่าเราขาดวิตามินยู That was Keen does good. not get it. In ABC. You, yeah, เอา you or YOU. Get it โอเคโอเคนี่เลยอยู่เรื่องช้าไปหน่อยบนหัวช้า I love that Okay. you had that prepared. Yeah, That was I so was ready good. to go. So, Okay. Keen, apparently you've earned like kind of a reputation as being someone who is caught studying whenever you get a spare moment. But we want to know what else you both like to do for fun or in your free time. เราต้องบอกอีกก่อนว่าคีนเนี่ยมี reputation มีตำแหน่งว่าจะเป็นคนที่จะอ่านหนังสือจะทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับการเรียนตลอดเวลาทุกครั้งที่ว่าง ซึ่งเราอยากรู้ว่ามีอะไรอย่างอื่นไหมที่ทุกคนที่ทั้งสองคนอะทำเวลาว่างอยากแบบเพื่อสนุกเพื่อที่จะแบบ enjoy อย่างเงี้ย before in this period if I have free time I'm just reading a book but before I like to listen music Mm. the series but now I cannot do that so I'm just reading a book while watching movie and listening music together Just doing it all. so yeah Yeah, pretty much. What about you, C? play game with my friends. Mm, Yeah. yeah, of course. It's a popular one. Okay, so we have to ask this one because we loved seeing it pop up in the show. While you were filming, how many times do you think you heard the song Love Score by Sizzy and Nanon? oh I have story to tell you Oh, okay, yes. Okay. Project Alpha the first song that I dance is Love Score after that when I have a happening state in Project Alpha is have let's go again after that I have something like 4 or something is let's go again and in this let's go again It just So always it's, pops up. yeah, it seems like Love Score is your fated song. It's like destiny. So we have just a couple more questions. I'm sorry, she's being needy for attention. Just a couple more questions to get to you guys before we wrap up. So in the show, Kang and Moo talk about having an Everest that they need to climb. So we want to know, what is your guys's Everest? สำหรับผมคิดว่าผมอยากจะเป็นศิลปินนักแสดงที่วันหนึ่งมีคนรู้จักแล้วก็ผมอยากมีความสุขที่ได้ยืนอยู่ตรงจุดนั้นแล้วก็สร้างรอยยิ้มสร้างเพลงเพราะๆแล้วก็สร้างผลงานให้ทุกคนได้เสพอย่างมีความสุขครับประมาณ So as an artist, to become an artist where everyone knows him, everyone sees him and recognize him, and to make everyone smile, everyone who sees his work or see him will be smiling and supporting him always. ครับผมอยากเล่นหนังครับแบบอาจจะเป็นหนังใน Netflix ซีรีส์ใน Netflix หรือว่าเป็นหนังที่แบบฉายในโรงภาพยนตร์ So to be in a movie, a Netflix movie or any big production movie, even a movie that goes into a theater, he wants to be in, he wants to act in one. That's a good goal. I think you guys will both reach the top of your Everests for sure. Okay, so the question we always like to wrap up our interviews by asking is, do you have any messages that you'd like to share for your fans who will be tuning into this interview? ครับก็ขอบ
คุณนะครับที่มาเป็นแฟนคลับพวกเรานะครับ ถึงว่าพวกเราจะเป็นนักแสดงหน้าใหม่ แต่ว่าก็เริ่มมีแฟนคลับเข้ามาเรื่อยๆครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคน ทุกๆคนด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่อเล็กซ่ากับพี่เคล่านะครับ ที่มาสัมภาษณ์เราสองคนในวันนี้ฮะ ก็ขอบคุณมากครับ ขอบ จ คุณ ริง ที่ ๆขอบคุณมากจริงๆครับ ขอบคุณที่ติดตามซีรีส์เราแล้วก็คอยให้กำลังใจใน X อะไรต่างๆที่แบบว่าเอ้ยน่ารักมากเลยอะไรเงี้ยเรารู้สึกขอบคุณที่ทุกคนชื่นชอบผลงานเรา แล้วก็ชื่นชอบตัวเราทั้งสองคนเราจะผลิตผลงานดีๆให้ทุกคนได้ดูได้ชมกันนะครับขอบคุณครับ So they thank everyone, the viewers, everyone, and they thank P Alexa and P Kayla for interviewing them. So they hope that everyone will be tuning into their series and further series in the future as well. And they thank everyone again at the end. Well, thank you guys so much for giving us the opportunity to you. sit down and talk with you. It was so much fun. It was great to get to know you guys, and I'm glad we could do this. Thank you very Yeah, much. thank you very And that's it for our episode. Thanks again to C and Keen for chatting with us today. And as always, thank you to our amazing interpreter, Gam. You can watch Only Boo every Sunday on GMMTV's official YouTube channel. If you enjoyed this episode, please like, comment, and subscribe. And while you're at it, why not share this episode with your friends? It all really helps us out. And thanks again for joining us this week. We hope to see you again soon. But until then, goodbye. Bye-bye. Can I say something? I stole that from Pan's Instagram. Yeah, that's what I thought of. That's exactly I'm pretty what I sure he thought of. just posted something with that, like a similar caption, like a day or two He ago. And I did. was like, well, we have this, like, I feel like, because I was going to say, my thought was either like to use the pickup lines for like the penalty, or then we ended up using it as a question. So I was like, in case we lose the game, I should have one prepared. And then I just had it in my brain, and I was like, I felt bad because C obviously like was put on the spot with that one. So I was like, let me just so funny. throw myself under the bus too to make up for it.